Ya, nah, Pak Ham. Ya, sedang melakukan penyambungan atau perkawinan silang bak Cawieng. Ha, bak Cawieng, geubeukawen ngon bak Trueng. Ya, nyoe geupeugah eunteuk teuh muboh, bak jih panyang. Boh, boh. Boh trueng panyang, boh trueng ungu, boh trueng bulat, ngon boh trueng kunyong. Oh, beuna. Berarti, berarti le macam, eh? Peuet macam nyang boh jih. Peuet macam dua boh? Ma, ya. Aneh. Ke? Kepoh je tapu Aceh. Macam je. Bak sikula di le kan peugah. Ini bungong, eh. Bungong ni baru beri macam, Pak. Nampak nyang bungong nyang si bak-bak nyan lhèe macam. Berarti bungong lagèe nyan cit? Ya. Bèk na bungong laén, nyoe bungong santai. Nyoe siswa nan peurunoe dia. Nah, nah. Pula ka habéh tetek buet siswa lheueh peurunoe. Ya, berarti lulusan SMP terasa, lulusan SP. SP, ya, Sekolah Pertanian, Pertanian Unggul, Sare. Padahai SPD jadi SP. Ka nyoe nyang lulusan lé. SP. Lulusan, lulus SMP, terasa lulusan SP, ya. Kan, lulusan SPD. Jadi SP. Ka nyang SMP, siswa SMP. Jadi kan peurunoe nyoe kan, sehingga ka menguasai ilmu, ya, tentang pencakokan, perakon bak kayèe. Ya, perkawinan silang. Ha.